arkadaşlar, ben Basiskele Doğa Bilim Okulu'ndan Öykü Akkan. 6. sınıfında okuyorum. Bu videomda size ışığın sesten neden daha hızlı olduğunu gösteren bir video yaptım. Umarım beğenirsiniz. Anlamadıysanız diye bir de yavaş çekimler gösterelim. Işık saniyede 300 bin kilometrelik hızla giderken ses ise 340 metre gidebilir. Benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.